Keçken sefer biz qayd ettik ki, eñ esas ve büyük mücize, Peyğamberimizniñ, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, mücizesi bu Quran-ı Kerimdir. Amma ondan ğayrı Allahu subhane taalâ öz Peyğamberine başqa mücizeler de bağışlağan edi. Bunlardan birisi, aynıñ yarılınması. Bilemiz ki, Qureyş qabilesi, yani Peyğamberimiz Muhammed sallallahu soydaşları, oña inaatlıq kösterip, oña iman etmeyip, ondan acayip şeylerni istegen ediler. Ve bunlardan birisi, bu aynıñ yarılması. Ve Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allaha dua ete ve Allah subhane taalâ bunı oña bağışlay. Ve bunıñ aqqında ayetler indirile. Allah subhane taalâ, ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, ayta ki, İqtarabatis-sa'a, saat, yani qıyamet künü yaqınlaştı, Venşaqqal qamar, ve ay yarıldı. Baqıñız, bu adise 14 asır evel keçken adise ve şimdiki zemaneviy vaqıt, yigirminci asırına qadar insanlar bu ayetlerni oqurken taacüplene ediler, inanmay ediler, kim iman etmege istemedi, bunı red ettiler, dediler ki, ya bu aqılsızlıqtır, nasıl ay yarıldı? Amma ne oldu? Allahu subhane taalâ bu bilgilerni insanlıqqa bağışlay. Ve bu hususta acayip bir ikâye var, ikinci adise var. Bu adise bir ingliz vatandaşı aqqında olğan adise. Adı ise Davud Pitkok. Bu insan aqnı bilmege istedi. Aqiqatnı qıdırmağa başladı. Başladı Quran Kerimniñ tercümesini oqumağa ve özü bunı añlattı. Dedi ki, Men Quran-ı Kerimniñ açtım tercümesini ve ilk ayetlerni oquğan şu ayetler oldı, İqtarabatis-saa, Qıyamet künü yaqınlaştı, Venşaqqal-qamar, ve ay yarıldı. Bunı oqurken, men dedim öz-özüme, nasıl maazallah, sapan-saçma bir şeyler ve bu kitapnı çetke taşladım. Amma Allah eñ büyüktir. Yüreklerni açqan Allahtır. Allah subhane taalâ istedi ki, o insan o anda televizornı açtı. Ve televizornı açarken bir ilmiy yayın seyir etmege başladı. Ve işte bu ilmiy yayında alıp barıcı ve onıñ musafiri ilmiy meseleni muzakere ediler ve bu mesele nasıl NASA ekspediyası felekke çıqıp Ayğa yetişti, irişti ve nasıl olar anda bayraq tiklediler. Ve elbette ki, alıp barıcı olarnı tenqit etti, dedi ki, nasıl siz milyardca dollar buna sarf etesiñiz? Eger de bu milyardca dollarnı siz sotsial faqır-fuqare insanlarğa yardım etkeñiz daa yahşı olmazmı edi? Tenqit etti. İşte, amma bu ekspediyasısınıñ iştirakçısı def ete edi ve añlata edi ne qadar müim olğanını bu ekspediyasını, nasıl şeyler bilindi ekspeditsiyadan soñ. İşte, bunlardan birisi bu iştirakçı qayd etti ki, Ay yarıldı. Bir zamanlarda yarıldı ve soñra kene de bir parça oldı. Alıp barıcı taaciplendi, dedi ki, nasıl bunı siz tesbit ettiñiz? O dedi ki, biz anomaliyalarnı keşf ettik. Bu anomaliyalar, yani ğayrı-tabiiy olğan şeyler, aynıñ üstünden içerisine qadar körüline ve bu buna delil ki, Ay bir zamanlarda yarıldı ve soñra bir parça oldı. İşte, sayğılı vatandaşlar ve dindaşlar, Bunı işitir işitmez bu arqadaş Davud Pitkok añladı ki, İslâm dini aq dinidir. Quran-ı Kerim adiy insannıñ kelâmı degildir. Allahu subhane taalâ, bütün dünyanı yaratıcınıñ kelâmıdır ve oña işanıp, iman etti ve İslâm dinini qabul etti. İşte, Quran-ı Kerimni oquyıq ve tefekkür eteyik.